vraiment, ces bêtes, ces églises des villages, aux 15 le marmot encrassant les piliers, écoute, grasseillant les divins babillages, et noir grotesque dont fermentent les souliers. Et le soleil éveille, à travers des feuillages, les vieilles couleurs des vitraux irréguliers. La pierre sent toujours la terre maternelle. Vous verrez des monceaux de ces cailloux terreux dans la campagne en rute qui frémit solennelle, portant près des blés lourds, dans les sentiers au creux, ces arbrisseaux brûlés où bleuit la prunelle, des nœuds de mûriers noirs et de rosiers fuireux. Tous les santons rendent ces granges inspectables, par un badigeon d'eau bleue et de lait caillé. Si des mysticités grotesques sont notables, près de la Notre-Dame ou du Saint empaillé, des mouches sans bon l'auberge les étables se gorgent de cire au plancher ensoleillé. L'enfant se doit surtout à la maison, famille, des soins naïfs, des bons travaux abrutissants. Ils sortent, oubliant que le pot leur fourmille, où le prêtre du Christ plaqua ses doigts puissants. On paie au prêtre un toit ombré d'une charmille pour qu'il laisse au soleil tous ses fronts brunissants. Le premier habit noir, le plus beau jour de Tarte, sous le Napoléon, le petit tambour, quelque enluminure de Joseph et les Marthes tirent la langue avec un excessif amour et que joindront, au jour de science, deux cartes. Ces seuls doux souvenirs lui restent du grand jour. Les filles vont toujours à l'église, contentes de s'entendre appeler garces par les garçons, qui font du genre après messe ou vêpres chantantes. Eux qui sont destinés au chic des garnisons, ils narguent au café les maisons importantes, boules neufs et gueulant d'effroyables chansons. Cependant, le curé choisit pour les enfances des dessins. Dans son clos, les vêpres dites quand l'air s'emplit du lointain nasillement des danses, il se sent, en dépit des célestes défenses, les doigts du pied ravi et le mollet marquant. La nuit vient, noir pirate aux cieux d'or débarquant.